Genesis chapter 1 verse 26. Siyafunda kwincwadi yeGenesis chapter 1 verse 26. Yes. Wathi uThixo, masenze umuntu ngokomfanekiselo wethu, ngokufana nathi. Mababe nobukhosi ezinhlanzini zolwandle, nasezintakeni zezulu, nasezintweni ezizithozine, nasemhlabeni wonke, nasezinambuzaneni zonke ezinambuzela emhlabeni. Amen. Ngokufuthane nje ititle ye message uThixo ayibeke enhlizweni yami ithi sing the love of God in the midst of pain. Hallelujah. Ukubona uthando lukaThixo phakathi kwenhlungu zobomi. Malibonke igama leNkosi uYesu. Mayibonke imvana. Apha ke namhlanje umnune uzibusi bakuthena abantu betsibatsa kangaka kodwa kuswelekiwe. Hallelujah. Sitheka lokusize memorial service apha asizaka kusila. Hallelujah. Kakeni kwi memorial service nikwinkonzo yenkumbulo. Nikhumbula i-memories ebelinazo. Nalo nikwi memorial service yakhe. Hallelujah. Nikhumbula imihla yemihlali ebelinaye thuba beniphila naye. Nikhumbula uthe umama ethetha apha ebengumuntu olikhula utata. Hallelujah. Mina ngikabe ngumuntu olikhula umuntu obethanda ukuhlekwe endaweni ebekuyo. Umuntu obethanda ukuba abantu bonwabe xa ehleli phakathi kwabo. Sikhumbula umuntu onjalo. Malibonke igama leNkosi uYesu. Mayibonke imvana. Now sifunda kwincwadi yeGenesis chapter 1. Endalweni sivuthi kwethetha pha esithi masenze umuntu ngokufana nathi. Hallelujah. Le ndawo ke ngokuphendula umbuzo othi umuntu lo uphumaphi okanye usukaphi. Hallelujah. Le verse yasicacisela ngokukliye ukuba ubomi bomuntu buphume kuThixo odale amazulu nomhlaba nento zonke esilapho. Hallelujah. Ngoku emkile nje phambi kwethu uphinde wabuyela kuThixo owayemsise phakathi kwethu. Hallelujah. So kwi-memorial service into abangeni ba sitsibatsibe kodwa kumke umuntu siyabulela kuThixo osinikeze ithuba lokuba sihlale naye. Sibulela kuThixo osinikeze ithuba lokuba simthande. Sibulela kuThixo osinikeze ithuba lokuba sibe nomuntu ozawuthetha ijokes phakathi kwethu sihleke sonwabe silibale ngengxaki zethu. Hallelujah. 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 Emka nje ke ebuyela kuThixo family nani bangcwele. Indlela yokubuyela kuThixo inye ukufa. Amen. Into leza sisisa kwincwadi yeGenesis chapter 2 verse 17 kasifundele phamama. Ufaka bekutheni umuntu
umuntu. Verse 17. Ke wona umthi wokwazi okulungileyo nokubi uze ungawudli kuba mhlana uthe wawudla uyakufa. Ithini mama? Verse 17. Ke wona umthi wokwazi okulungileyo nokubi uze ungawudli kuba mhlana uthe wawudla uyakufa. Amen. Kwathi uba uThixo emveni kobe emdalile umuntu lo uye wamwisela umthetho. Kamanje ngabantu abadala apha sinotata nomama abangabazali abanabantwana. Umntana usawubumzele